Hello guys, good morning. Good morning and welcome back to our new video. Sob manu ke swagat kuri ase ami khan la notun video te. Aro bi aji bi notun video loi kena ahishi de. Bhal hobo na bia hobo najane, hole bi ami khan la morom pra ami try kuri ase bhal para tak bhal content kuribole try kuri ase. Aji morning te ami dukan te nai, ami dukan te chokri khan ase. Ki karne ase koile aji morning tu ami khan bosti manu khan la church manu ahai ase. First ghor tu ami laga ase. First ghor tu ami la ghor ase, etu pra ami breakfast banai dibo koi kena morning uthi kena ase. Etia tu 6 hobole ase, tahan 7 te ahibo koise. To etia moi tahan karne prepare kuri ase etu khan. To sabo, age age te etu puri sabji kuri ase, etu etia puri banai ase. To apni khan ke khobor kuri dibo de. Ami khan bosti manu khan ahi kena jai ase, pratna kuri di kena, led by our pastor. Cho, ulao, cho. Etu ami khan la bosti la gari ahishe. Cho, cho, to lagbe, ami lagbe. Cho. Pratna kura tu dhalibo para nai, hole bi bye bye kura time te hole bi kuri dibo. So, every year tu ami khan bosti manu khan tu ahi thake, aro ahi kena pratna kuri di kena jai. Bishi bhal ami khan bosti manu khan na. Chalo. So, bye bye. To ulai ase takhan, aro ami bi. Chalo, etia to aro regular duty, regular duty ase etia. Regular duty. Etu ase ami la regular duty. To hoise, etia to dukan jabo. Dukan jai kena, dukan jabo. Etia to pai hoise. Sob kam hoise, sob morom pra tahan bi ahishe. Ami khan tahan ke eku dibole nai, hole bi jibon tahan ke tekila ase puri, aro sabji to sabi da. My goodness. Oh, puri sabji eman bhal. To ase etia jai kena dukan te jabo. Ha? Etu ki te bohi ase toi? Oi? Ha? Tai tu na. Tala grandfather lo. Aro sabi tu ki khilai ase oi. Eh, tai laga etu tu hoise. Ana paza. Mudram khai ase. Piche te ghor jai jabi de. Gosol kuri kena church te jabo de. Gosol kurina church te jabo ka, church te. Dei. Bohibo koile bohi thakibi dia. Aji rati tu ghor te jabo. Etia kutok moi, kutok no, kutok no. To, enika ase, enika ase. After malik khan ki koi? To sabi to. Daru, daru. Ami nohoi de, ami to daru bika bi nabikai de. Ami to olop fast food type hi ase de. Aro after ami manu khan, malik khan, church manu khan ja piche de, aro upai nai, back to business. Sabi, aji tu etu cream khan bikabo. Aro enka ase, din tu bhal hobole ase. Moi tahan ke patai kena aise, to good. Chalo, piche de log kuribo. Din hoise, kam dhanda bishi ase. Etia aro bishi, aji bi aro bishi rough hoise hoile bi, aji tu ami rati te bazar jabole ase, ami gobi lobole jabole ase. Hoile bi, naja age te alu fry kuri dibo. Alu fry kuri dibo, bhat tu hoise. Etia etu curry noodles ase. Maiki olop gauti thaka na, etu pra tai karne khilai kena di dise. Ete tai jun dada bhai bohai ase. Olop mon bia pai ase moi ke. Tit ba, jinis ba, chola cho. Amo. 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 Bia pai ase. Amo. Ambi to. Ambi to. Moi la maiki la murgi tu ekdum dangor dangor ase sabi to. Chalo, piche te log kuribo. Hai, ulchi lagi kam pra. My God. To guys, rati bishi hoise. Aji to bura manu nishina etu dikhi ase de. To aji to Ki ase koile moi planning ase, planning ase, ki planning ase? Moi etia jai kena bhat khabo. Bhat khai kena Sunday te tu nakhulibo, etu nimite aji rati tu dukan te ghumabole ase. Moi la bisna bana kurishe. Sabi. Moi enaka ghumabo etia. Khata ite na. Aro blanket anibo baki ase hoile bhat kha nai na. To bhat khai kena, piche te jai kena ahi kena, ete ghumabo aji rati toh. Ete chor khan bishi thake na. Etu nimite guard kuribo lage dukan ke. Upai nai. To eni ase. Aro aji la video tu iman tak ase. Pasand lagise koile like, share aro subscribe kuri dibi de. Bye bye.